Thoubal District SP Sachidananda Soibam khanghoudana transfer thakhiba amadi Rakesh Balwal na district asigi SP oina thajillakpaga loinana Manipur Police Headquarters da ngasi shin-nakhibada Thoubal District masing yamlaba Meeyamna DC Thoubal gi office thomjinduna transfer order kaktriba phaoba hallaroi haiduna DC office ki gate Phamjinduna Khongjang Changshinkhre pau asina hai ngasi ayuk Manipur Police Headquarter da Thoubal District SP gi charge lounakhre haibagi pau hek tanarakpaga ngasi nungthil Pung anirom taba adwaidagi hauna maikei kayadagi masing yamlaba miyam tholoktuna Thoubal Melaground amadi khangabokta punkhe miyamgi irang adu lakshinaba district police ke ahenba force mafam aduda changsinlakhe Tungda Thoubal da nauna SP oina lakhiba Rakesh Balwal mahaki office da phamlamlaba matung Thoubal district ki DC office da report tawba changkhre haibagi pau tanarakpadagi miyam aduna maikei anidagi changsinlaktuna Thoubal district DC ki gate mapagi National Highway number 102 gi labi tangkai Phamjinduna Khongjang Changshinkhre Tungda Khongjang Changshinkhre maira paibi singi maraktagi miyoi tara khangatuna Thoubal District ke DC Anthem Subhas ka unaduna wari sanaraba matung DC Thoubal gi gate Phamjinduna leiramba biyam ado numidang wairam pung mga makhairom tabada hanakhe ngasi gi Khongjang aduga mari leinana maira paibi amana hai Hana district asida leiramba SP Sachidananda Soibam atopa mafam da thakhraga non local amabu district asigi SP oina thajillakpa ase yaba kamloi maira paibi singde Hindi English khangbasu natte haujiki luraba tanfam asida lonsu fauna daba miyoi amabu SP oina thambi kanu haida mahangna makha takhi Aikoiga lon fauna bangamba haibadi mayam sigi irang parang lakpa matamda aikoiga wari watai Tatuk tasin tauminaba yaba ama thambinu sini aikoina sarkar gi maigida haijariba adugi damatta aikoina masi tawiganu haibagi yaningde haibaga loinana aikoina DC da aikoi madugi report tawba laksabani madugi ngasi aikoi Thoubal district apunba nupi mayam amasung kaithel ima ibel sing yauna lekai lekai punamakna tindona mafam sida aikoina lejaribasi